Cabang bayi guys. Berapa ekor nih guys, nggak terhitung. Banyaknya. Halo guys, ini persiapan memancing. Di tempat abang bang, nggak sama ya? Jadi kayak mana bawa cangking? Mungkin aja. Apa guys? Mungkin guys. Ini banyak mancing. Ya betul. Ya aku bawa itu. Tapi masih bisa lah ini kalau saya kan. Masih lah. Halo guys, ini spotnya kali ini. Bersama Bang Rian. Guys, apa subscribe channelku ya, Tio Studio. Oke, channel temanku tuh guys. Siap, guys. Dia channelnya berisi tentang video-video nggak ada zatnya guys. Oke, mudah-mudahan strike. Nanti guys, kalau aku dapat videonya aku sedekahkan untuk channel bahan guys. Siapannya ribet ternyata guys. Inilah amunisi kita, tripod. Kita buat channel tuh walaupun orang kampung harus serius juga guys. Oke, kembali lagi ke mancing. Ini umpan kita pakai resep kali ini guys. Cacing tanah, ada Belacan kendang. belacan campur kuning telur bebek. Mudah-mudahan berhasil. Oh, di situ apa ya? Cacing abang tadi udah? Udah. Ada mau dapat cuma Oke. lagi bang, ya kan? Pertama, mudah-mudahan. Iya. Ini kayaknya nggak ada ikannya di sini kan? Tempatnya bagus sekali. Aduh, ada lubuk. Nggak ada ikannya ternyata guys. Nggak seru. Kita pindah tempat aja. Cari lokasi lain. Oke guys. Ini teman-teman tadi. Gimana dapat? Satu lele tak jumpa, satu wadah, satu jari. Nah, Aduh, sunyi. Nggak ada penghuninya. yang Weh, apa ini? Aduh, jarinya sampai habis. buat shock aja kawan ini. Guys, kagetnya jaringan itu guys. Kaget guys. Jadi apa ini, dimakan nggak? Enggak. Tarian di video. Wow, nggak dapat. Cacing enggak? Spot baru guys. Mudah-mudahan di sini berhasil. Lele guys. Yang besar. Wah, luka ternyata guys. Oh, luka dia. Luka dia. Mungkin ada temannya nih. Oke. Oh, dimakan guys. Dimakan. Lele lagi guys. Oh, mantap, besar. Lumayan lah. Ternyata pacetnya banyak guys. Pacet. Aduh, hancur kita. Oh, makan guys. Makan. Gabus guys. Gabus sawah. Cuman kecil kali kayaknya pun. Paskan aja. Aduh, kawan besar guys. Ganti pasang bandul tambahan langsung dapat
besar guys. Alhamdulillah. Memang nggak boleh bandul kecil-kecil nih guys. Oh ini ternyata guys lubuknya. Lumayan. Mantap, guys. Oke kita ke atas. Ini guys lubuk. Oke mantap nih. Sepertinya di sini tempat-tempat monster. Dimakan guys. Apa yang terjadi? Wow, strike. Ternyata ikan gempras guys, wader. Ternyata nyangkut guys. Sampah. Baru namanya tempat spot yang paling oke. Ini baru. Mudah-mudahan di sini sarang lele. Ya kan guys, apa yang terjadi? Oke. Wow, lepas. Iya. Wow. Seluang guys. Wader. Guys, wah, aduh, hancur. Dapet guys. Oke guys, kita pancing lagi guys, mudah-mudahan. Gimana, bos? Dapat? Belum ini bos. Kayak mana ini katel ikan ini guys? Waduh, mana ikannya ini? Iya bos. Wih. Cabang bayi guys. Berapa ekor nih guys? Nggak terhitung. Banyaknya. 1,5 kilo lah. Banyak wader. Banyak wadernya, banyak gabutnya. Mana guys? Paling enteng guys. Sama hanya kita. Aduh. Kita tengok guys. Ini dapatnya guys, cuman guys. Ajan guys, ajan. Ngaji dulu, masih ngaji. Ternyata makin malam makin galak guys. Tengok nih guys. Pilih semua. Jadi rahasianya dapat banyak ini apa, Ini dengan cara kesombongan bang. Sombong. Lili guys. Udah mulai maghrib, kita sekarang tinggal cari spot yang kira-kira lebih menantang. Oke guys, kali ini kita di bawah jembatan guys. Sepertinya lebih oke nih tempatnya nih. Wow, kawan yang besar. Wah, lengkungannya. Wow, apa nih? Oh, nyangkur banyak. Kurang ajar. Nyangkut. Guys. Orang udah panik. Guys. Kenapa Nyangkur guys? rupanya. Tarik guys, tarik guys. Wah, nyangkut. Aduh guys, gimana nih guys? Nyangkut guys. Nyangkut itu masih ada. Enggak. Enggak, udah. Tarik Yan, dapat Yan. Wih. Nah, guys. Guys, mata merah guys. Mata merah guys. Oh, besar guys. Oh, ini gajah guys. Oke guys, sudah malam, waktunya pulang. Belum guys. Oke, itu mana guys? Penghasilan, aduh, banyak. Tak terhitung. Ayo guys, pulang kita. Belum.